Pamiarsa sinamian, matemu malih sareng titiang Kadek Ketombe lan titiang Putu Kutu. Ring acara Orti Pelung. Dumugi pamiarsa sinamian setata kenak lan rahayu. Ring rahinane sane mangkin, Anggara paing tolu pinanggal 13 Agustus 2024. Inggih, sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pinanggal 7 Mei 2024, sabeh deres madaging angin baret ngawinang makudang-kudang wewidangan ring Kota Pucuk Bangkrut keni banjir. Manut sesolah tim liputan ring Jalan Doang Jadian Kagak, Kota Pucuk Bangkrut. Sabeh deres madaging angin baret ngawinang jelinjingan sane wenten ring selantang margi irika nenten kuasa nampung toya sane wenten. Wewidangan irika kakantenang banjir, tegehipun kantos aentut. Wenten taler kendaraan saking krama sane padem, rikalaning mautsaha nglintangin irika. Lalu lintas irika majanten kapialangin. Krama taler wenten mautsaha mrasidang jelinjingan irika. Tiosan ring Jalan Doang Jadian Kagak, Kota Pucuk Bangkrut, banjir taler wenten ring makudang-kudang genah. Sakadi ring wewidangan Kampung Gadungan, Kampung Koplar, Desa Duda miwah ring wewidangan Desa Ban. Sane mangkin sampun wenten coktot ring Jalan Doang Jadian Kagak, Kota Pucuk Bangkrut. Antuk coktot durusang. Inggih, suksma antuk Kadek Ketombe lan Putu Kutu. Inggih, nika titiang coktot sampun ring lokasi bencanane. Asapunapi miwah kajadiane ring drika, Cok? Inggih, bencana puniki nika sabeh nenten wusan ring Banjar Pucuk Bangkrut lan seluruh sane wenten ring got puniki. Inggih, selanturnyane asapunapi mangkin kondisi ring genah irika, Cok? Inggih, mangkin titiang sampun sareng Bu Kepling niki ring lokasi. Mangkin Bu Kepling sane nerangin selanturnyane informasi niki. Inggih, Bu, Bu Kepling. Bu, sapunapi bencana kondisi mangkin ring niki ring Kota Pucuk Bangkrut? Nggih, titiang jero kangin kauh, ring Kota Pucuk Bangkrut, Jalan Doang Jadian Kagak, mangkin sampun kacingak masyarakat sampun makajang barang-barangne ring jumahne ke mangda kabakta ring posko pengungsian. Nggih, Bu. Wenten korban ring bencana puniki? Ih, ini masuk TV main nih. Nih, nih, ini kameranya. Aduh, semeton, ulian banjir puniki. Ngoyong, tuh kupret ngoyong. Aduh, ulian banjir puniki, liu pesan barang tiang ilang. Aduh, sampi emas tiang, aduh, nih, aget panah tiang, sing anyut. Aduh, apa lagi? Ampura, ampura. Oke, oke. Nggih, suksma Bu Kepling sampun titiang prasida wawancarai. Inggih nika wantah informasi ring bencana. Mangkin titiang waliang ke studio. Suksma. Nggih, suksma coktot. Semeton sampunang lali duaning wenten orti sajangkepnya. Tiang dadi duta sampolenan. Ahaha, pidan taen nganggon oli, jani nganggon bensin, mata kan ya udah goreng. Sayang, kita putus gen, Bang. Tadi gitu. Iya, soalnya bapak kamu ini demen beng-beng ane dingin. Terus aku demen beng-beng ane anget. Nyak beng-beng dingin, nyak beng-beng anget. Yang penting gede jaen. Ngiring mangkin numbas beng-beng. A, a, anget. Mawali malih sareng titiang, sane mangkin sampun wenten mongkeg ring genah pangungsian. Aduh, banjir. Inggih, suksma antuk Putu Kutu lan Kadek Ketombe, mawali malih sareng tiang Dimas. Inggih pamiarsa Orti Pelung sareng sami. Mangkin titiang sampun ring genah pangungsian lan mangkin titiang sampun sareng wenten banjir sane angin. Inggih, sareng Ibu sira nika? Tiang Tut Konjreng. Inggih, Bu Tut Konjreng. Punapi gatra nika, Ibu? Iya, aduh, reporter nih, Bu, tepuk engken banjir, mesti ngungsi, bin matakon punapi gatra, jua sing becik lah. Inggih, Ibu, napi nika dampak sane rasayang Ibu ulian banjir puniki? Be, dampakne onyangan anyut, kan Mang? Lipstik ilang, sertifikaté ilang, kurenan ilang juang janda. Angga tiang nu liu ngelah pipis di bank, ngelah sertifikat, jadi mitra liu sing ngelah. Aduh, aduh, Mbak, Mas, apa sih, Mbak? Mas, Mas, tiang ilang masih, Mbak, umah anyut, nah. Apa sih ngilu-ngilu? Jadi, Mas, jadi ngomong kita. Eh, Mas, Mas, Mas. Inggih, Ibu, punika sampun nyarengin titiang ring liputan iriki. Inggih, tiang Mongkég, waliang tiang malih ka studio. Inggih, suksma Mongkég. Pamiarsa, wantah asapunika orti sané prasida kaaturang ring rahinané mangkin. Puputang Putu-Putu, lan titiang Kadék Ketombe. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.